Berita dipun enggau Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg likun datai di Tokyo ngepun ke penemuai gawak 2 hari serta pengawal nerima pingat basa pemadu tinggi ari Maharaja Naruhito ianya The Order of the Rising Sun Gold and Silver Star kena hari 2 tu. Penatai ia Padang Bilun Antarabangsa Narita pukul 8.50 malam hari Minggu jam menuanya diambat Duta Besar Malaysia ke Jepun, Datuk Syahril Effendi Abdul Ghani. Lalu penatai ia di Hotel Alai Diau diambat Direktur Upis Sekampung Sarawak, Datuk Hamdan Muhammad serta Bala Bukai. Premier Sarawak disadang nibar Jakub Penglalu, Serimbai Ngintu Genap ke-30 Rentayan Kerjasama Japanese Malaysia Association, JMA, ngau Upis Kampung Sarawak, Siti Kelai Kaul Erat ti ditanggam kenyau 30 tahun antara dua entitinya bak projek Ngintu Kampung Ujan Tropika. Batang Permuai Gawak di Tokyo dekat Medak Premier Sarawak diberi anugerah The Order of the Rising Sun, Gold and Silver Star ari Maharaja Naruhito kelai ngenang jasa ia bak negap kaul strategik Jepun enggau Malaysia. Datuk Patinggi Abang Zohari siku ari penerima Autumn Imperial Decorations 2025 ke dipadah Perintah Jepun sebedau tu. Anugerah tingginya diberi dikena ngenang pengeransing ia merangsang pengawal bersilih serantau serta negap pemerti hati Jepun ngau Malaysia. Premier Sarawak ngesan tanggung pengawal besar ngemansang ke kerjasama ekonomi ngau kuasa lebih lagi bak sektor kuasa ulih dikena baru baka hidrogen engau amonia kelibah negap kaul engau kompeni besar Jepun dikena nyamin bekal kuasa timbuh panjai dengan mekal gas asli cair LNG ti entap. Kelima harinya ia megang ngemudi bermacam inisiatif bergulai ngau universiti engau organisasi Jepun bak pengawal ngintu kampung biodiversity serta pemansang meruan serius engau agenda Sarawak kedekatnya di negeri berpugu ke kuasa gadung. Pengepuh ngau penau ia nyadi tuai mega udah negap pengawal bersilih akademik serta nembiak lalu ngentap ke pelasar tegap ungkup kerjasama timpuh panjai antara Jepun engau Sarawak.